Ныр сын официалон ӕгъдауӕй ис куыст. Куыстуат Норильск никель ремонты минӕвӕрттӕ фембӕлдысты Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй куыстагур чи у, уыдонимӕ. Уӕрӕсейы хӕххон металлургон промышленносты раззагдӕр куыстуаты хицӕн агуры дӕсны кусджыты. Нырыккон гӕрзтыл кӕй бон уыдзӕн бакусын, ахӕм инженерты, сантехникты, электромонтерты ӕмӕ ӕндадзджыты. Ныридӕгӕн уал 60 адӕймаджы ӕхсӕн сӕхицӕн равзӕрстой хъӕугӕ кусджыты. Уыдон разы сты Красноярскы краймӕ цӕрынмӕ ацӕуын. Уымӕй сӕм фӕкӕсдзӕн куыстуат. Фӕндаггаджы ӕппӕт хӕрдзтӕ сын бафиддзысты. Сейчас потребность общества составляет, годовая потребность около 2500 человек, так как постоянно производство, производственные объемы у нас растут, очень много различных видов ремонтов происходит у нас, многопрофильное предприятие ремонтно-строительное, численностью более 9 тысяч человек. Главное – это наличие желания работать. Мы можем предоставить эту возможность на базе общества. У нас есть свой лицензированный учебный центр, который готовит специалистов по различным рабочим специальностям.